Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Акультура усутә платформа «Гәыма» имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ифонд агрантқәа рыла Аԥсны имҩаԥысуа аконкурс аӡыргара. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа иаиуит ҳаамҭа иақәшәо атехника ҷыдеи аӡтагақәеи. Имҩаԥысит Нхыҵ Уаԥстәылатәи агәыԥ «Нарҭаа» инарыгӡо апроект «Потомок Нартов» захьӡу акомикс аӡыргара. Апоетесса, ажурналистка, Леон иорден занашьоу Саида Делба диижьҭеи 60 шықәса аҵра инамаданы агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысит. Аԥсны атранспорттә инфраструктура иалацәажәеит атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩи Сергеи Кириенкои. Ари аусуратә еилацәажәара иалахәын атранспорттә усхк ахаҭарнакцәа. Ари ахырхарҭа аганахьала Аԥсни Урыстәылеи ринфраструктурақәа русура аимадара, иара убас амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Аԥсны амҩақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵаразы ҳазну ашықәс азы миллиардк аԥара азоужьхоит Урыстәыла абиуџьет аҟынтәи. Зегь раԥхьаӡа напы аркхоит Кәыдрытәи Аҩхаа аинфраструктура. Уи иақәхарџьхоит 205 миллион мааҭ инарыцны. Аусурақәа хыркәшахоит иааиуа ашықәс анҵәамҭазы. Иара убас ирыгу-ирыбзоу ҟаҵахоит 21 амҩа обиектқәа. Араҟа аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс азы. Апроект-сметатә шәҟәқәа еиқәыршәоуп. Арҭ аусурақәа азгәаҭоуп ахатәы мчқәа рыла. Уи иадыԥхьалахоит атәыла аҩныҵҟа аус зуа акатрантә наплакқәа ԥшьба. Дара ирымоу амчхара азхоит ари аус анагӡаразы. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа иаҭааит. Ара иҟоуп аглемпинг. Уи иаҵанакуеит 70 рҿынӡа аԥсшьарҭа ҩын хәыҷқәа. Дара еиқәыршәоуп ҳаамҭа иаҵанакуа амыругақәа рыла. Ҳара даараӡа ҳазҿлымҳауп аҩныҵҟатәи аекологиатәи атуризмқәа рырҿиара. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа аԥсшьаразы аҭагылазаашьа бзиа аԥырҵоит, иаадыртуеит алшара ҿыцқәа. Дара ирыбзоураны Аԥсны еиҳа асасцәа аднаԥхьалоит, иҳәеит Бадра Гәынба. Сергеи Кириенко иазгәеиҭеит, аглемпинги ақыҭанхамҩатә туризми инеиԥынкыланы Аԥсны зехьынџьара арҿиара аҵак ду шамоу. Иара убас Бадра Гәынбеи Беслан Бигәааи Сергеи Кириенкои ашьха ақыҭа Ԥсҳәы иаҭааит. Зегь раԥхьа иргыланы ашәҭқәа шьҭарҵеит Кавказ ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Ари амонумент ареставрациа азун аибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аламҭалаз. Анаҩс ирыхәаԥшын ақыҭа асоциалтә инфраструктура иаҵанакуа обиектқәа, еицәажәеит аҭыԥантәи анхацәеи дареи. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, иара ԥхынгәы 13 рзы ари ақыҭа данаҭаа имҩаԥысыз аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы рыӡбара ишаҿу. Даны поручения: с 1 сентября у нас будут два летательных аппарата, которые будут доставлять людей сюда, на Псху. Я думаю, что это дополнительная возможность поможет и облегчит ситуацию на селе. Мы о вас всегда помним и благодарим, что вы сохраняете свой быт, сохраняете село, очаг. Для нас очень важно, что остаются здесь люди, которые помнят свои традиции, сохраняют обычаи. Во-первых, огромное спасибо за такое бережное отношение к памяти воинов, которые когда-то освобождали Кавказ. Вот мы возложили цветы к мемориалу, знаем, что прошла капитальный ремонт мемориала, и сейчас он действительно выглядит достойно, как того заслуживают герои, которые когда-то защищали и освобождали эту землю. И храм у вас замечательный. Акультура усутә платформа «Гәыма» имҩаԥысит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин ифонд агрантқәа рыла Аԥсны имҩаԥысуа «Созидатели Абхазии» захьӡу аконкурс аӡыргара. Аус мҩаԥгатә иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ифонд агрантқәа рыла ҳреспублика аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мачымкәан имҩаԥган. Ҿырԥштәыс иаагозар, Аиааира ду амшныҳәа 80 шықәса ахыҵра аламҭалазы афонд ацхыраарала еиҭашьақәыргылан Аԥсны ақыҭақәа рҟны 88 баҟа, акырџьара иаркын иҿымцәаауа амца. Сегодня у нас очень значимый для всех нас день. Мы сегодня объявляем старт приёма заявок на конкурс «Созидатели Абхазии». То есть это конкурс общественных, социально значимых инициатив, информация о котором уже сегодня опубликована на сайте abkhazia.granty.rf. И мы сегодня поговорим о том, а что это за проекты, какие корни у этого конкурса, как мы могли дальше с этим работать. То есть вот наша история сегодня про это взаимодействие. Я два слова скажу о фонде президентских грантов. Фонд президентских грантов президент России создал 8 лет назад, чуть больше. Это институт развития, который работает вот с неравнодушными людьми, как раз с такими, которых мы сейчас здесь с вами видим. Аҳәынҭқарра Ахада игрантқәа рфонд Урыстәыла аус ауеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Ари аамҭа иалагӡан афонд иабзоураны имҩаԥго аусурақәа маҷым. Агәабзиарахьчара, акультура, аспорт, асоциалтә цхыраара, ақыҭанхамҩа, аҭҵаарадырра, аҟазара уҳәа ахырхарҭақәа рацәоуп афонд ацхыраара знаҭо. Аԥсны имҩаԥгаз раԥхьатәи аԥышәа алҵшәа бзиа аман, убри азоуп аконкурс ҩаԥхьа изрылаҳәо. Уи зхы алазырхәуа, насгьы иалкаахо алшара роуеит миллионк инаркны 5 миллионк рҟынӡа ацхыраара аиуразы. Сергеи Кириенко иҳәеит Аԥсны атәылауаа рзы агрантқәа риуразы аԥҟарақәа излауала ишырмариоу атәы. У нас более 12 тысяч заявок каждый год. Понятно, что сейчас при принятии решения мы все в основном говорим о том, что нужно от органов власти, там, где земля, где там аренда, где имущество, что нужно от бизнеса в виде денег. Но у меня к вам огромная просьба. Самое главное, с кем надо договориться, это люди, для которых вы это делаете. Потому что, знаете, не знаю, у меня есть такая формула, что невозможно причинить счастье. Да, вот так не работает. Ари апроект ҳреспубликаҿы аус ауларц азы атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылараҿы иалацәажәахьан. Бадра Гәынба иҳәеит, иара ацхыраагӡа дуны ишиԥхьаӡо еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ауааԥсыра ирымоу агәҭакқәа рынагӡаразы. Проект, который сегодня презентуют, это не просто образовательный семинар, это реальный механизм, который даст возможность реализовать общественно значимые инициативы граждан нашей страны. Это дополнительная возможность создать условия для реализации тех намеченных планов. Да, действительно, Сергей Владимирович, благодарю, что вы отметили это. Мы выходили с этой инициативой на имя Владимира Владимировича Путина. Мы получили поддержку, и благодарю, пользуясь случаем, что вы этот проект сопровождаете, вникаете настолько глубоко и доносите до наших соотечественников возможности, которые открываются в рамках предоставления тех грантов, фонда президентских грантов для наших соотечественников. Первые шаги мы сделали. Тут ранее говорили о том, что 82 учреждения образования и сельских, и сёл получили эти гранты. То есть это те проекты, которые реальны для реализации. Поэтому прошу вас особо обратить внимание, у нас общественные деятели, люди инициативные с активной гражданской позицией, знают то, что они реализуют, то, к чему должны идти. Я уверен, что при таких возможностях мы сможем реализовать очень добрые, хорошие дела. Апроект аӡыргара иалахәыз ауааԥсыра ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит Сергеи Кириенкои Антон Долгови. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуристтә тәылақәа зегь реиԥш Аԥсынгьы иаԥнаҵароуп акурорттә сезон арҭбааразы аҭагылазаашьа, иҳәеит аԥыза-министр Владимир Делба аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Акыр шықәса ҵуеит атуризм Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа ируакуижьҭеи. Ааԥхьарагь ҟаиҵеит аконкурс «Гостеприимная Абхазия» ахы алархәразы. Ари аицлабра нанҳәамза 7 азы ихацыркхеит. Уи хықәкыс иамоуп атуризм аусхк аҿы иҵарны иқәгылоу апроблемақәа рыӡбара. Гәылрыԥшь араион анхарҭа-коммуналтә усбарҭа иаиуит ҳаамҭа иақәшәо атехника ҷыда. Иаарласны иқәыргылахоит иаахәаны иаагоу аӡынашьҭыгақәа. Амруга ҿыцқәа ахархәара рыҭахоит араион еиҳа иахьаҭаху аҭыԥқәа рҿы. Ҳаамҭазы ихымԥадатәиу усны иԥхьаӡан Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара, уи азы иаахәан иааган аӡыҭгагақәа, иҟоу ашорақәа ирыхҟьаны аӡы иагхеит. Аҳәара ҟаҳҵеит ахада Саид Геннади-иԥа иахь, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аӡы, Кьалашәыр аӡы ҭабеит. Аӡы анҭаба, анасосқәа, аӡыҭгагақәа, ну, аӡы маҷхеит. Аҳәара ҟаҳҵеит, иаҳҭахуп 10 цырак аӡыҭгагақәа, аӡхагалақәа 6 цырак аҳахәеит, 4 миллионки 400 нызқь мааҭ азоушьҭын абри аахәара азыҳәан аԥара. Иахьазы аӡыҭгагақәа хԥа рықәыргыларазы аусурақәа цоит Ӡыгәҭа ақыҭан еиҿкаан иҟоу аӡеихшарҭаҿ. Анапхгаҩ иажәақәа рыла, хара имгакәа аусурақәа хыркәшахоит. Головной насосный ҳәа иашьҭоуп, аӡы аунашьҭуеит Гәылрыԥшь араион ахь зегьы. Ҩымш-хымш рыла аӡы ибзианы Гәылрыԥшь араион иҭало иҟалоит. Ус ҳгәы иаанагоит, абри анасосқәа зегьы анықәҳаргыло, аӡы Гәылрыԥшь араион еиԥҟьарада аӡы роуеит ауаажәлар иқәынхо Гәылрыԥшь араион аҿы. Араион аҟны еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо атехника ҷыда аусутә рацәа аныҟоу амч ақәхомызт. Ари азҵаара аӡбараз иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылан, иаахәан иааргеит атрактор. Иахьа ишыжәбо ала, иахьа иаҳгеит атрактор ҿыц, екскаватор погрузчик ҳәа изышьҭоу. Иааҳгеит уи Урыстәылантәи иаахәаны, иара иаԥсан 10 миллионки 300 нызқь мааҭ. Ара уаанӡагьы иҳаман атрактор акы, аха аусурақәа убыс ирацәаны иҳаман. Хымԥада, нас аҳәара ҟаҳҵеит ахада иахь, даҽа тракторк ҳҭахуп ҳәа. Уи хымԥада аԥара азоуишьҭит, иааҳгеит атрактор ҿыц. Атрактор ҿыц иалшо рацәоуп, хкы-хкыла еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥнагоит. Нас ҳара ацхыраарақәа рацәаны иҟаҳҵоит, акы ықәаҳгоит, нас ацхыраара ианҳаҳәо, нас адгьылк арыцқьара, нас ауаа, аҭагылазаашьа уадаҩу, ацхыраара зҭаху ауаа зегьы азаявлениақәа ҳзырыҩуеит, рыҳәарақәа зегьы ҟаҳҵоит, нас ҳрыцхраауеит есқьынгьы. Иҟаҵоу ацхыраара иабзоураны иахьаз еиҳа иуадаҩны иԥхьаӡаз азҵаарақәа рыӡбара алшоуп. Уи даара рус арманшәалоит зегьы, иҭабуп ҳәагьы ахырҳәаауеит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иахьаҵанакуа 2025-2026 шықәсқәа рзы ашәарыцаратә сезон ҿҳәарас иамоуп нанҳәа мза 16 инаркны хәажәкыра мза 31-нӡа. Убри аамҭазы ашәҟәы ҟаԥшь иану ашәарахқәеи аԥсаатәқәеи реишәарыцара азин ыҟаӡам. Иара убас изиным агыгшәыгқәеи аԥсаатәқәеи рыкра, рхақәиҭра рымхра. Ишьақәыргылоу аҿҳәара иаҵанакуа аамҭазы закәанла ашәарыцаразы ашәарыцагатә шәақьқәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы ашәҟәы иҭагалатәуп. Ашәарыцаҩ ашәарыцаразы аршаҳаҭга ицзароуп. Альфа школ аҿы имҩаԥысит Нхыҵ Уаԥстәылатәи агәыԥ Нарҭаа инарыгӡо апроект «Потомок Нартов» захьӡу акомикс аӡыргара. Апроект анагӡара алыршахеит Урыстәылатәи аиҿкаара Росмолодежь иаԥнаҵаз агрантқәа рыбзоурала. Иара хықәкыс иамоуп Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирзеиԥшу аепос ашколқәратәи ахәыҷқәа рҟынӡа анагара, насгьы иара зҿаԥыц рҿиамҭа иалоу ажәларқәа реизааигәатәра. Дарбан хәыҷу бзиа изымбо акомикс? Илахҿыху, сахьа рацәала еиқәыршәо, афырхацәа адунеи шеиқәдырхо, ацәгьа иаҿагыланы аиаша азыҳәан зхы иамеигӡо, дара зегь рылшоит, ажәҩан ахь иԥыруеит, урҭ иреиԥшзар рҭахуп дара ирыхәаԥшуа ахәыҷқәа зегьы. Аха урҭ зегьы аҳәаанырцәтәи аперсонажцәа роуп. Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҿар ргәыԥ Нарҭаа 2016 шықәсазы ирызцәырҵит ахшыҩҵак, Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирзааигәоу Нарҭаа ирызку акомиксқәа аԥырҵарц. Агәыԥ Аԥснытәи ахаҭарнакцәа урҭ ашәҟәқәа Аԥснытәи ашколқәратәи ахәыҷқәа ирыладырҵәоит. Альфа ашкол аҿы аԥхынтәи алагер аҿы зыԥсы зшьо ахәыҷқәа урҭ ҳамҭас ирзааргеит. Агәыԥ Нарҭаа алахәыла Илиа Чехериа иҭеиҳәеит апроект хықәкыс иамоу, насгьы иара аларҵәаразы имҩаԥырго аус атәы. Нартский эпос, он по всему Северному Кавказу, в Республике Абхазия, принадлежит каждому народу. И часто наши народы спорят, кто же придумал нартский эпос, откуда же он пошёл. И он служит, сам нартский эпос, он служит таким разделением зачастую, когда люди спорят. И всегда была идея как-то изменить отношение к этому, чтобы нартский эпос был объединяющим фактором, а не разделяющим. Исходя из этого, было придумано создать какую-то новую вселенную. То есть мы перед собой ставили такие вопросы. Почему же для наших детей Человек-паук популярнее, чем наши герои, условно, Абраскил? Наши пропитаны нашей культурой, нашей идеологией. Исходя из этого, разные мысли приходили, разные идеи, и появилась потом такая вселенная, как «Потомок Нартов». Акомикс еиқәыршәоуп ахәыҷқәа аинтерес рызцәырнагартә илахҿыху асахьақәа рыла, аха урҭ зегьы Кавказ ажәлар рҟазшьа, рцәаҩа, рдунеихәаԥшра анубаалоит. Ашәҟәы ацәа иануп а-QR-код, уи аҭел анақәуклак, асоциалтә даҟьа ахь уианагоит. Уаҟа еиҳа инарҭбааны иарбоуп агәыԥ анапы злаку апроектқәа зегьы. Сара акомиксқәа бзиа избоит, рыӡбахә саҳахьеит, Марвел. Сара исгәаԥхоит иахьа иахьҭрыжьыз, ну, ҳкомикс Нарҭаа. Сара даараӡа бзиа избоит Нарҭаа репос. Сара даараӡа сгәырӷьоит абарҭ репос, акомиксқәа ҳара ҳамҭас иахьаҳзааргаз. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын зыӡбахә раҳахьаз акомикс. Дара иазгәарҭон Нарҭаа репос ишаԥхьахьоу, аха комикск аҳасабала ишырымбацыз, ас еиԥш иҟоу аҳамҭа даара ишеигәырӷьаз. Сара зныкымкәагь срыԥхьахьеит Нарҭаа репосқәа, игәынкыланы сгәаҵа аҿынӡа инеиуеит. Зныкгьы саԥхьахьан, убри игәныскылеит, са дыздыруеит Сасрыҟәа. Даараӡа исгәаԥхеит абарҭ ҩызцәа акомиксқәа ахьцәырҵыз, избанзар сара ари ҳа ҳбызшәеи ҳаԥсуареи иаднагалан иҟоуп. Сара даара исгәаԥхеит абарҭ ашәҟәқәа ахьыҭрыжьыз, Нарҭаа репос ҳәа. Са исгәаԥхоит ԥхьаҟа ҳахьцо. Сара издыруеит Нарҭ Сасрыҟәа илегенда, Нарҭаа ртәгьы ҳаԥхьахьеит. Агәыԥ Нарҭаа еиуеиԥшым апроектқәа рнапы алакуп. Урҭ зегьы ахәыҷқәа апатриотизм рылааӡара иадҳәалоуп. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоетесса, ажурналистка, апатриот ду, Леон иорден занашьоу Саида Делба диижьҭеи 60 шықәса аҵра инамаданы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит. Зегьы даарылукаауа аҟыбаҩ ҷыда злаз, Аԥсны аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз апатриот қәрахьымӡа Саида Делԥҳа лхымҩаԥгашьаҿгьы, лырҿиараҿгьы лыԥсадгьыл ахь илылыжжуаз абзиабара убоит ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз аҿы. 27 шықәса роуп илхыҵыз, аха акыр иҵегь еиҳаны инылҵызшәа, акыр иҵегь аԥсҭазаара далахәны илбазшәаҵәҟьа, зегьы дрыхьӡеит. Акы лыбзиабара ҿымцәаауа ажәлар ааинлыжьит. Ҩба, ԥсуа ҭыԥҳак аиашьа изыҳәа икалҭәо алаӷырӡ ахькаҭәо ашьац шбылуа еиԥш, зегьы рҟын иаҳәшьаны дааԥшит. Тҟәарчал ахәшәқәа сҩызцәа рзыҳәа исҭахуп ҳәа даннеиуаз, зынзаҵәык иадымхаргьы ламхаҳәеит, аҩыгак сымазҭгьы, ма карандашьзаргь ҳәа. Ақьаад бымоума ҳәа ианлазҵаа, ақьаад аҩны икыду изырԥшӡом, ма уи кыдхны уа сыҩуеит ҳәа. Аԥсуа бызшәа абри лара лдоуҳатә ӡыхь еиԥш абас ахьхьаҳәа иаауаз лбызшәала. Аха ани апоезиа атәы ануҳәогьы, апоезиа аҟын иара ахатәы цәаҩақәак, ҟазшьақәак, ԥҟарақәак амоуп. Уи аԥҟарақәагь, уи аҟарақәа лыҽҭалмыгӡеит, ани лцәанырра иамаз ацәқәырԥа дацны дцон, иаалырԥшыр лҭахын, илҳәар лҭахын илныруаз зегьы. Зхатә дунеи иалаз, зыгәҭыха аԥсышәала ақьаад ахь ииазгоз, зықәра иаҵанамкуаз, хатә гьама змаз Саида Делԥҳа лпоезиа алкаауп уҳәар ҟалоит. Лцәырҵра еимгеимцаран, ахара днаԥшуан, дыҩуан иҟалараны иҟоу заа илдыруашәа. Лырҿиараҟны аԥсреи абзареи рызхәыцра рацәоуп. Иаҳҳәап, «Сыԥсымҭаз цәашьык адыркып», «Сшыԥсыша иазхәыцӡом иахьала», «Иԥсхьоу срықәлахеит». Лара еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык лыман. Зны-зынла Саида Делԥҳа ҩцәаҳәа заҵәык рцәа ианҭалугӡо ыҟоуп, маӡа-зқьра изгәылаҵәаху, ареал рҳәаақәа инарҭыганы, амистикатә дунеихәаԥшра ахь ииаго лшыҩцәа рҵаулак. Абар илҳәо. Срыблын сыццышә рымпыҵаԥсаны ихәаԥшуеит аҩсҭаацәа. Сара сызхарарҵара азынтәык еиҿаԥшуеит, лҳәеит. Ишаабо еиԥш, апоет дацәшәом маҷк ҳзышьцылахьоу алитературатә стереотипқәа ахьрышьашәалам, лара лыгәҭыха еизыркәкәаны иаазырԥшуа арҭ ацәаҳәақәа рыстиль ҷыда, лыҩныҵҟатәи лхақәиҭреи лажәеинраалақәа рыназааӡареи еиқәшырҭәеит. Иџьашьахәу лыгәҭахәыцрақәа ркосмизм аныԥшуеит аԥсуа поезиатә хәыцразы акырӡа иҿыцу мифопоетикала еибарку ажәеинраала. Саида Делԥҳа лкосмос, лара лдунеидкылашьа, уи иаазыркьаҿу ллирикатә гәҭыхаҳәарақәа рҿы хаҭала сара избоит Саида лхәыцшьа акультураҿы гәынхәҵысҭала џьара ишеигәныҩуа мрагыларатәи мраҭашәаратәи адунеихәаԥшрақәа рхылҟьа-ҿылҟьақәа. Лнысымҩа ҿҳәарас иаиуран иҟаз данԥшылозшәа дыццакуан. Зшьапы хтны аԥырӷы илагылоу дшыццакуа еиԥш, абас дыццакуан, дцәажәозаргьы, акы еиҿылкаауазаргьы. Уахынла асааҭ 1-2 рзыҳәа тыгә-тыгә-тыгә ҳәа ашә днеины дасуан. Дызмыртәоз, дызмыргылоз, ҩныҵҟала дызбылуаз, илыцрыхоз лпоезиа, ара зегьы ишазгәашәҭо еиԥш, ихарҭәааны ианылҩуаз ыҟан, ҩбаҟа цәаҳәа анылҩуаз ыҟан, абри уаха аҵх бжьоны иаацәырганы даҳзаԥхьан, ҳлымҳа аҟынӡа иналгар лҭахын. Повест хәыҷык иҭаӡаша цәаҳәак аҿы ианаалырԥшуаз, уи уажәшьҭоуп ианаҳбо. Уи лара нас ус илыцизар акәхап, еидара дуӡӡак унадыххылан иузышьҭымхуаз акы даҵан, лара лакәын уи иҭҳәаны изгоз, ҳара иҳазгәаҭомызт, дычмазаҩын. Дычмазаҩын, аԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара дарчмазаҩхьан. Саида Делԥҳа раԥхьатәи лышәҟәы «Сыдгьыл санықәны» ҭыҵит 1996 шықәсазы. Уи еиқәлыршәеит лҩыза Алина Ачԥҳа. Иара азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ланашьан. Анаҩсан 2005 шықәса рзы иҭыҵит Инна Аҳашба еиқәлыршәаз лажәеинраалақәа реизга «Амацәыс ашьҭа» ҳәа хьӡыс измаз. Саида Делԥҳа лажәеинраалақәа рыхәҭак Любченко, Чуприна, Занҭариа аурысшәахь еиҭаргахьеит. Ашьха ӡыхь бзиаҵәҟьа, егьа қәа аургьы, егьа ӡхыҵра ҟаларгьы аԥсабараҿ, аӡыхь хәашьӡом, аӡыхь, избанзар уи адгьыл агәаҵантә иаауеит, лара иаалыҩуаз зегьы, иааҟалҵоз зегьы-зегьы лгәаҵантә иаауаз акәын. Уи, нас, алитературадырҩцәа иаҳҳәап, аформа аганахьала акы рҳәар ҟалоит, ана арифма ахьеиқәымшәо ауп рҳәар ҟалоит, даҽакы рҳәар ҟалоит, аха апоезиа ыҟам, апоезиа хәыҷы ыҟоу иҟаму ҳәа аҩыза азҵаара ақәыргылашьа ыҟаӡам ара. Иҭабуп аԥсабара, иҭабуп Анцәа ду, иҭабуп ажәлар, лара. Ҷыдала ҳәа, нас, уи зегьы, егьакраасҭа лара ажәлар бзиа илбон, аԥсуаа лыжәлар бзиа илбон ҳәа ус аҳәара ииашамзар ҟалап, аха лара бзиа ишылбоз ус еиԥш абара зылшо даара ҳмаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри лара илбоз аԥшӡара, лара лгәы зырдууаз абри лыԥсадгьыл, уи зегьы ирбар лҭахын. Лара лыблақәа ирбахьан, ирдыруан, аха лыкәша-мыкәша иҟазгьы убри иахәаԥшны, абри ишьҭнахыр, иҳаранакыр лҭахын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Саида Делԥҳа лашьцәа гәымшәақәа днарывагылеит. Абҵарамза 30, 1992 шықәса рзы Очамчыра араион Маркәыла ақыҭа аҭарцәразы ажәылараан дҭахоит. Уи ашьҭахь лара Леон иорден ланашьан. Тҟәарчал снанагеит сентиабр амза 11 рзы. Усҟан зегь раԥхьа лара дхахаӡа дысԥылеит. Сбыҳәоит, акы еиԥшымкәа, лҳәеит, ара аӡәык-ҩыџьак снарыдгылахьеит аибашьцәа, аха срыдыркылом, лҳәеит. Сбыҳәоит, бсыцхраа, џьара салагала ҳәа сзыҳәеит. Иаразнак еилыскааит аӡӷаб қәыԥш дрыхьчарц шырҭахыз, аибашьра даладмыршәырц шырҭахыз. Уи еилылкаартә иҟаӡамызт. Саргьы нас, изласылшоз ала, даацәысыхьчан, дызаасмыхәан, лыргәыбзыӷра салагеит, аха уи аҟарагьы ирыӷәӷәаны исызҳәомызт, избан акәзар, са салагылан, лара иаҳа лылымшошәа збозшәа ҳәа, абас гәаанагарақәа ҟамларц азы, изласылшоз ала дацәысыхьчарц слацәажәеит. Аха абас сыжәҩахыр нҭарсны иаанылкылан, иаҳәшьак еиԥш сбыҳәоит. Абри сара саламлар, схыԥсаауеит. Сара сашьцәа ахьыҟоу сыҟазар сҭахуп, саҳәшьцәа ахьыҟазар сыҟазар сҭахуп. Сбыҳәоит, илырцыхцыхит даара. Сылаӷырӡқәагьы аахаҟәҟәалеит. Саацәшәеит аҭакԥхықәра агара, абри џьара дсышьҭуеит, аха имаҵ лыхьын. Схы исзанажьуама ҳәа. Аха абриаҟара аҳәара аныҟалҵа, саргьы исылшоз ала аҷкәынцәа снарацәажәан, Мыркәылаҟа ицоз агәыԥ даларҵеит. Уи акәзаарын лара ллахьынҵа. Аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ аҿар рзы еснагь иҿырԥшыганы иаанхоит. Иҟоуп ажәҩан са сыздыруа, иҟоуп ажәҩан са сызныруа, Ӡыхьк аҿы иҟоуп са сызмырӡуа, сгәыӷраҿы иҟоуп зышьҭа змырӡуа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго ҳџьынџьуаа Очамчыра араион иаҭааит. Аҿар лагер ахьышьҭрахь алахәцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз аибашьцәа рбаҟамҵан. Араион акультура аҩнаҟны асасцәа аконцерт рзеиҿкаан. Алагер аусура аҳәаа ақәнаҵоит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Нанҳәа 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы акырцх леиуеит. Уахынла 20-25, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 29 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.